Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вежарий, йижарий, массеран суьйре-дика хуьлда вайна. Тахана 5 апрель 2024 год ду. Фарз Рамадан, мархий беттан 27-гӀа йолуш йолу буьйса ю-кх вайн тховса. Вай хӀокху буьйсанна дӀадекъа аьлла, ахча дара-кх вовшах тоьхна сагӀа даккха. Вай оцу вовшах кхетта долчу сагӀах, вай хӀара сагӀанаш нис а дина тховса. Дала мукъалахь хӀинца марха даста хан хиларе хьоьжуш Ӏаш ду вай, маьркӀажа ламаза хан ма-хилла, марха ма-даьстина тховса хӀокху 27-гӀачу буьйсанна хӀара сагӀанаш вай, иншааллахӀ, 85 семьяна дӀадоькъур ду-кх шуна. Иштта хӀара шадерг вахьадилла меттиг ца тоьъна вайна. Гуш ду-кх шуна хӀара. ТӀаккха, вежарий, йижарий, вай цхьана семьяна луш йолу яам. ХӀинца шуна хьагуш йолу хӀара яам ю. ТӀаккха хӀокху юккъера дукха ерг вай ахча, вовшахтоьхна долчу ахчанах эцна ю, делахь хӀокху юккъехь иштта сагӀина шайгара-шайгара юкъадахийтахьара, дӀадекъахьара аьлла, хьаелла дуккха а хӀуманаш ю, хӀорш шаерш со ягаръян воьллачу, суна хӀара видео хан тоьар яц. Иштта котам шиш ю шуна. Жижига по 18 килограмм ду, тӀаккха хӀинца шуна гуш йолу хӀара яам, хӀара цхьана семьяна а луш, хӀара яам ю шуна вай дӀалуш. Цул совнаха хӀора хӀокху яамаца оцу 85 семьяна по 10 тысяч рублей ахча а ду шуна вай дӀалуш. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала массеран а хӀара сагӀанаш къобалдойла, хӀокху декъахь мел волчунна Дала диканца бекхам бойла, бакъдолуш, бакъдолуш доккха сагӀа ду хӀара, хьан барам чот йоцуш. Дела реза хуьлда вайн массарна а.